Tabuk chwng rinai swnglai philangkha. Puilani choi paijak hinkhe ba ama swng tong. Chwng khe phalar bwtwi thungwi phaiwi bahai rok naikha sabai khe rinai naithok naikha naithokya kho pali kaisa kho si ba. Bwsak swng baiwi pura bahai rok khe swngjaknai saknai bai kho. Khwtwng bo hai si. Kuphur rok si lon ni kotor kotor hinkhe bahai khe swnamnai bono. Siya kho je swngbai norok no phunuk phinai. Naitongdi mwchangjak de naikhe mwchangya ma de naikhe. Obo pali kaisa roi tongjak kho. Wala lemni se kak lai liyo toma ne wng lai la hakhe se roi nyama sibo hi. Aswk dada khe wala lai lo. Thwi rok sa phai pela bukhuk rok sa no. Hai oro ni simi nokbra ni simi rwkhwlai phaimani. Thasa lai nai khe mokol rok thung si mokol be hwnle. O jaga bahai bulai lai na. Tabuk hinkhe rinai swngbai laha, swngbai-wi rwi tongo rinai. Hai se. Ama ni swngmani ang le hajak le kisa phano rinai. Norok le hajak bai sapai gra le. Aswk jora sing si pali phano rinai. Bwsak khe hiya. Khe abo le hajak le ta kasa muchuk liya. Omo komla rong si do khwtwng bo si. Omo khe kormo soi soi kisa solthaya. Khwtwng omo no si hai o kwdwkma rok no si rw hwnkhe bo kisa bo kisa rw khe hai swngjak. Chini ama romani aswk mal jagur mang si kwbang tongo tabuk kheto o. Lama haya de na, omo hai ano de thokjak bai khe rok le hinkhe tei kaisa bazar ni a pangka rok tong de tei bo haino de thokjak bai khe comments khai sabai gra le. Jagur rok khangrai bwsa bwsa kwbang. Gurang gurang khe naithok salsa bo tongo. Ang le mahai mahai ang thokjago. Omo hai ni se bazar ni omo pangka ano thokjago omo hai rok ni se. Nirok le comment khai sabai gra do. Omo hai ni thokjak bai kho, bo omo no thokjak bai kho. Omo ama diporo aro mani ta hinkhe jotono sari kaham tei bahai tongmani rok kaham de tongbai. Tini chwng tongmani sung norokno phunukgra nai tongdi. Omo hinkhe miya yokjak bosok simi no botholong kwrwi tamo kaisa rok se miya yokjak porsa tongo. Oro hinkhe tamo tong oro khe amui jagur raisa donya rok motom khe rwjak. Jagur rok atuk rok amui hinkhe omo hinkhe leno godok. Miya gandrwi khe godok oro tongo, miya moso bosok simi ni kuphur ya bisi. Omo tongo boiler soup khaijak omo hinkhe no. Oro hinkhe boiler yathek bubuk bukur khe sungjak. Tini mui aswk kwbang. Tini ni mui aswk kwbang no pura bogwi no ang bo. Oro tongo. Tok yathek bukur omo khe sungjak, yang khe boiler soup no khe kainwi nasigo. Khe miya moso, khe miya yokjak, miya yokjak bo tobai no naidi. Hinkhe jambi bo lenwi kaina kha, hinkhe amui khetoni amui no phano bwskango phuru bai bo. Tabuk khe mai chanai.